Vabariigi põhiseaduses on meie kodanikele antud väga palju vabadusi. Vabadusi oma kodanikele saab anda üksnes vabariik. Igasuguste vabadustega käivad kaasas ka kohustused. Eesti Vabariigi põhiseaduses on kirjas kõik kodaniku kohustused riigi ees. Eestit hoida ja kaitsta on põhiseaduslik kohustus, mis kehtib kõikide Eesti kodanike kohta. NATO ei ole muistne valge laev, vaid vennaskond, kuhu kuuludes tuleb ka ise aktiivselt tegutseda. Kaitstes Eesti riiki, austuse ja kirega oleme me parimad isad oma lastele. Parimad pojad ja tütred oma vanematele ja vanavanematele. Väärikad, tublid ja korralikud Eesti Vabariigi kodanikud. Eesti riik ei ole korrusmaja, mille alumise korrus elanike asi pole see, kas katus ülemiste peakohal peab. Eesti riigi kaitsmine on meie kõikide asi. See on meie põhiseaduses kirjas.